Akan ku cari. Aku menangis seorang diri. Hatiku selalu ingin bertemu untukmu. Aku bernyanyi. Untuk ayah tercinta, aku ingin bernyanyi walau air mata di pipiku. Ayah, dengarkanlah, aku ingin berjumpa, walau hanya dalam mimpi. Oh, oh, oh. Oh, lihatlah, hari berganti. Namun tiada seindah dulu. Datanglah, aku ingin bertemu denganmu. Aku bernyanyi. Untuk ayah tercinta, aku ingin bernyanyi, walau air mata di pipiku. I ma hulahulamu Tambunan. I ma na laho pasahathon adat na hombar tu parsarimatuaon ni laenami on. Helanami on. I pe tu hamuna keluarga besar Hutapea. Helanami on. Sonari pe pasahatonnami ma adat na hombar tu parsarimatuaon ni helanami on. Jadi ulos teh. Di bagasan manogot on, marende ma hita sian Buku Endenta nomor 223, Husomba Ho Tuhan. Tuhan, tangihon ahu. Sangkapmu ma tongtong pasaut, tongtong tu ahu pasaut. Lam ganda baenon ni holong ni rohangki, sai lam ganda i holong tu ho. husomba hami dohot na hupuji hami apala di bagasan tingki on. Ala hupangkilalahon hami denggan ni basam, dilehon Ho tu hami ale Tuhan hahipason. Debata Jahowa Amanami, na ro do hami ale Tuhan marsomba tu adopanmu. Ala di parmonding ni amang baonami on, toho tutu ale Tuhan, sude angka na tinompami, lomom do, hatam do na patudushon saluhutna. Hulahula ni amang baonami on Tambunan, na mangalehon adat na hombar tu habatahonnami ale Tuhan, na so marlaok i sian hatam. Debata Jahowa Amanami, Tuhan, Ho do pangapul na sumurung di angka na marungkil. Alani i pos rohanami ale Tuhan na apulanmu, roha ni edanami na mabalu songon i ale Tuhan berenami na tininggalhon ni amang baonami. Tuhan, molo hami do mangkilala bonsa pangkilalaannami di parlao ni amang baonami on tumadingkon keluarga. Alani marpos ni roha marpanghirimon do hami ale Tuhan di balik ni sitaonon on. Lehononmu ale Tuhan angka silas ni roha di keluarga ni edanami apala di tingki on. Debata Jahowa Amanami, hupatupa hami ulaon on ale Tuhan, i ma hombar tu adat habatahonnami. Ho ma ale Tuhan na manjongjongi tuturi roha dohot pingkirannami, asa boi on ale Tuhan mardalan di bagasan dame dohot las ni roha. Masiaminaminan, masitungkoltungkolan, masiajarajaran hami sama hami ale Tuhan. Jahowa Amanami, tung angka adat na marihut na mangihut pe annon Tuhan, tu Ho do pasahatonnami. Tangantangan ulaon i ale Tuhan, mardalan i antong di bagasan dame dohot las ni roha. Pardosa na godang do hami ale Tuhan, urasi dosa pangalaosionnami, asa tama hami gabe habaoran ni pasum. Mangasahon goar ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus martangiang hami tu Ho. Amen. Helangku na burju, baenonnami ma ulos saput tu Ho, sai manang boti na uli ma i antong tu joloan ni ari on di angka pomparan ni saluhutna. Asa tong lehononmu tu joloan ni ari di angka pomparan ni silas ni roha. Tarlumobi ma tu ibotongku, borungku dison ate. Borungku, baen hape on. Manang boti na uli ma on, manang boti na uli. Pasahatonnami ma tu Ho. Di parpomparan ni helangku on, ulos tujung. Mausi ma tanganmu tu Amanta na martua Debata. Asa anggiat di pomparanmi saluhutna boi padimundimunonmu i tu joloan ni ari on, ai hona ma sahalamuna ma, ndang adong be helangkon donganmu na laho marsisungkunan ate. Alai pos do rohanami, borungku sian lopi tanganmi. Pangido sian Amanta na martua Debata, sai na lehononna do i. I pe pasahat ma tu borungku. saluhutna keluarga besar Hutapea. Di naung sahat hupasahat hami i ma adat na hombar tu helanami on. Asa dohonon ma antong songon na didok ni situa i, asa bagot na mandung ma tu pilipilan na jagar. Sai salpu ma antong na lungun tu joloan ni ari on, sai ro ma na jagar. Di hamuna tu angka pinompar ni helangkon pahompungku. Burju-burju hamu ate tu amakmon da. Asa boi on gabe las rohana, gabe siganjang umur ate ibotongku tu joloan ni ari on. I ma pangidoan nami, ompungmu sian Pagaraji ate. Tarlumobi tu angko burju tu ama i ate. Asa dohonon ma antong, asa pir ma pongki, bahul-bahul ma pansamotan, tu pir ma antong tondimuna saluhutna, luju-luju ma nang panamotan. Asa sahat solu, nga sahat tu baena, nga sahat hupasahat hami ulos na hombar tu helanami on. Sahat ma antong hamu jumalo panggabean, jumalo nang parhorasan. Hamu keluarga ni laengku, keluarga besar Hutapea. Na ro do hami marhabot ni roha, i ma di parlao ni apala laengkon. Songon i nang tu itongku, ma rohami ito, unang pola tarlungun-lungun ho. Dison na rap marsitaonon do hita. Adong do hami bapakmu, itong, dohot keluarga Tambunan na dohot mangkilala di sitaononmon. Huboto do ito ho, rap na martuan do hita. Pos ma roham tu joloan ni ari on, marsitangiangan hita. Songon i nang tu berengku si Andre. Adong do tulangmu, adong do namborum. Da Andre da. So tung dibaen ho omakmon sai marsak muse. Molo tung pe nga borhat bapa on tu jolo ni siamun ni Tuhanta, boan ma di tangiangmu. Asa dilehon Tuhan di ho angka ngolu-ngolu silas ni roha tu joloan ni ari on. Molo di tingki on Andre, dohononku, otik do hatangku tu ho. Di ari na mangihut boi dope hita mangkatai di angka siulaonmu, di angka na naeng rencanam di ngolum, boi do martukar pikiran hita. Molo tung pe naung laho bapa on, ndang na gabe putus keluarganta, hubunganta di angka parsaoranta tu joloan ni ari on. Ate Andre da, pos ma roham, so tung gabe marsak roham. Alana poso dope ho, anak muda dope, berpengharapanlah kepada Tuhan kita Yesus Kristus. Ya Andre ya, supaya nanti kamu bisa lebih seperti Bapak ini. Kamu harus punya cita-cita, keluarga kita harus lebih baik, walaupun sudah tidak punya bapak. Ya, itu yang saya pesankan sama Andre. Jadi songon i ma ito, pos ma roham, so tung pola tarlungun-lungun roham. Tung pe dipasahat hami ulos tujung sadari on, memang dokdok do i. Huboto do i, dokdok pingkiranmuna i, ndang tarjalo. Alani nga ditinggalhon laenami on ho songon ama di bagasan rumah tanggam. Jadi martangiang hita ito, taboan ma tangiangta on, holsonta on, pasahat ma tu Tuhan. Asa dilehon do ho pasu-pasu ti tu naung mabalu. Molo denggan do didalanhon ho ngolum di naung mabalu ho, godang do pasu-pasu di naung mabalu, ninna do. Amen. Jadi songon i ma ito, hata na uli hata na denggan, sai tiop ma, angka di hahurangan, pasalpuhon ma. Tatap ma di na uli na denggan tu joloan ni ari on di bagasan tangiang dohot bagasan pangkirimon tu Tuhanta. Mauliate ma di Tuhanta. Tambai. Nami tulang i Raja i Tambunan. Raja nami, ompung doli, naung pinasahatmuna i ma mangihuthon adat sihabatahonta, marhitehite naung pinasahatmuna ulos saput tu helamu dohot tujung tu borumu. Hami sian pamoruonmu marga Hutapea mandok mauliate ma raja nami. Anggiat ma tutu tu joloan ni ari on ditangihon Tuhanta ma i saluhutna angka pintapinta i tu ina nami na mabalu, suang songon i nang tu ianakhon nami si Andre. Tong ma hami marpangidoan raja nami, asa tongtong boan hamu do tangiangmuna. Anggiat tu joloan ni ari on di parading ni ama nami on ro sirongkap ni tondi ni anakhon nami ma pahompumu beremuna si Andre on. Tung songon i pe hata hamauliateon na boi hupasahat hami, las ma rohamu raja nami, songon i ma hata pangapusion hami. Mauliate ma di hita, mauliate ma di Tuhanta. Nami na di ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di tonga ni tano songon na di ginjang. Lehon ma tu hami sadari on pangurupion siap ari. Sesa ma dosa nami songon dosa nami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng ni lelengna. Amen. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus dohot holong ni roha ni Debata Ama dohot parsaoran ni Tondi Porbadia ma na mandongani hita olat ni on ro di saleleng ni lelengna. Amen. Horas. Horas ma hita. Jadi Gabe ma hita tutu angkup na horas, ditumpak asi dohot holong ni roha ni Tuhanta i. Marpungu ma hita tutu di jabu sibagas tua on. Dipompom ma tutu bani ina tutu. Ima tutu. Amang suhut, tangkas ni na purba, tangkas ni na purba, tangkas ni na darima. Di parpunguanta on, di gok ni mataniari on, di tangkas ni panggabean, di tangkas ni parhorasan, di tangkas ni marboa-boa. Hita marpanguras di bagas jabuta sibangun lima sigogom na sada i sinaon. Marpanangkasi ma hamu raja nami, parsigogom hita pada maragot on. Di naung jumolo marujung ama nami na sarimatua i. Di siala ni i raja nami, hupabotohon hami ma tu hamu natuatua nami dohot tu dongan sahuta, dongan sabanjar. I do siangkup na uli sidongan ni na denggan raja nami. Huta na jolo-jolo i, ulaonhon ma ulaon pangarantoan. Asa nuaeng pe di hamu bona ni hasuhuton. Wah, nunga binoto hamu asa taulahon pangarantoan. Mauliate. Mauliate. Hamu tinggal na hot di bulanna. Hot di panggabean ma tutu, hot di parhorasan, di taon saluhutna, tarlumobi ma i hamu bona ni hasuhuton. Ima tutu. Na marisi on parbue na pir. Asa pir na tutu pongki, bahul-bahul ma i hamu pansalongan. Tu pir na tondi, tu ujung-ujungna na pansamotan. Ima tutu. Na marisi on napuran, pir harahu. Marhurang ma inna sian toruan, gabe ma sian Dairi. Di tolonan do, di bibir do daina, di tolonan do ianggo tolonan. Dison gambir simarniak-niak. Asi ma antong roha ni Amanta na martua Debata. Sai duniahi ma niula ni tanganmuna tu joloan ni ari on dohot na niula ni pingkiranmuna. Dison ringgit sitio-tio ara na tinompa ni pamarenta. Asa pangkik ma inna uju di tondi tapian. Tung tu dia hamu mangalangka, sai tusi ma dapotan parsaulian. Songon i ma hata ni pinggan na hot na ipasahatmuna on tu hami. Jadi main pe tu hamuna bona ni hasuhuton, tarlumobi ma i tu pinomparna. Asa hujongkut parbue na pir, sai anggiat ma martinangi ma binege Amanta na martua Debata, ditongos ma angka na tapangido i, tarlumobi tu pahompu niba si Andri. Sai anggiat ma jumpang na niluluan, dapot ma na jinalahan. Jadi naeng pe jongkut ma tu jongkut. Tong gok sude angka pinomparmuna i. Sai dilehon Tuhanta ma di hamu hahipason. Songon i ompunku, ompungku. Asi ma roha ni Amanta martua Debata di pudi ni ari on. Sai ditongos ma di ho rangkapmu gabe, rangkapmu horas tu joloan ni ari on. Dilehon Tuhanta di ho hagogoon dohot hahipason tu joloan ni ari on. Songon i, opa. Asa anggiat di ho ditongos Tuhanta hagogoon dohot hahipason tu joloan ni ari on. Pinompar ni ate. Do, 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 do. Iyo, anak ni. Olo. Oh, iyo. Mama, mama maranak, maranak marboru. Sai anggiat ma dilehon Tuhanta di ho hagogoon laho marburu muru sude pahompu. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di Tuhanta. Dapat dulu kamu daripada bu. Harus hanya kamu pada dulu nanti. Nah, harus be. Jadi, wah, harus rohamuna, keluarga. Gabe. Jadi mauliate ma, di dos ni rohamuna, sai tubu ma tu joloan ni ari on las ni roha di keluarga. Songon di hita pomparan ni ompunta. Jadi on pe, ala naung boi manggabean martaraga dohot martasonbayanak, na pasahat hamu ma panggabean i sian parjolo langsung ma sian boru dohot sian anak. Sada hamu ma, saur simpel. Iya. Jadi songon i ma, hita, songon hita pomparan ni ompunta, songon hita baca. Dipasahat nasida be, bani raja, bani raja, gabe ma ate. Gabe na uli, gabe jala horas. Jadi songon i ma, taulahon adat pangarompuon tu amanta natuatua on. Sahat ma hita jumolo panggabean, sahat jumolo parhorasan. Horas ma hita saluhutna. Horas, horas, horas. 525 ayat 1. Ho donganki na gok dosa, gok arsak, sai dohot ma ho, sai tu surgo ma laho. ma ho, sai tu surgo ma laho. Huenet hami do hata ni Debata di apala manogot ni ari on, andorang so tapatupa acara keluarga, dung mangudut sian acara parmompoon ni damang on. I ma na tarsurat sian Psalmen bindu 37 ayat 4 sahat ro di ayat 5, songon on ma didok disi hatana. Jala halomohon Jahowa, jadi lehononna ma tu ho pinangido ni roham. Pasahat ma dalanmu tu Jahowa, jala haposi Ibana asa Ibana patorehon. Sahali nai hujahahon, jala halomohon Jahowa, jadi lehononna ma tu ho pinangido ni roham. Pasahat ma dalanmu tu Jahowa jala haposi Ibana, asa Ibana patorehon. Di tingki manungkir nantoari sada rohami tuson. Segala yang terjadi di dalam keluarga Hutapea itu adalah seizin Tuhan. Jadi, naeng dohononna marhite hata ni Tuhanta, ala sian pamotoan dohot pangantoion ni Debata do on, halomohon hamu ma Tuhan i. Na, mauliate ma Tuhan, di apala manogot ni ari on, ampehon ma tanganmu na huaso i tu hami saluhutna. Marbonsir ma i di parborhat ni damang on, na manadingkon portibi partangisan on, sian panjouonmu do i mambuat sian ina na mangkaholongi amanami on. Asi roham Tuhan, pos do rohanami songon na huhatindangkon hami sian haporseaonnami, sian pangantoion dohot sian pamotoanmu do saluhut na masa na huadopi hami di apala partingkian on. Alani pos do rohanami, hagogoon, pangurupion, pangapulion, Ho parnampuna i mangampehon tu saluhut keluarga besar Hutapea, secara khusus tu inanami na mangkabaluhon di apala partingkian on. Nunga marhamonangan be damang on ale Tuhan, lam mandapothon Ho. Tontu marhite hamonangan i lam patar ma huasom di tongatonga ni angka na tinadingkonna di tongatonga ni portibi on. Ulaon parmompoon ni damang on, mompo ma, ampe ma na uli na denggan tu saluhut angka pomparan. Marhite ulaon adat habatahonnami, mangudut ma muse acara keluarga. Jamothon nasida ale Tuhan, marhite angka parsirangan on, ndada na gabe madao hami tu hasipelebeguon. Alai lam manjamothon dirinami, mangantusi hami di lomo ni roham dohot sangkapmu na pinamasam di bagasan ngolunami. Apuli, apuli, apuli ma angka keluarga, jala di ulaon adat habatahonnami on pasingkop Tuhan pangantusion, habisuhon, dos ni roha, laho patulushon damang on, paborhathon damang on tu inganan parsatongkinanna i, marture di bagasan asi dohot holong ni roham. Angka na naeng sipatupaonnami, pos do rohanami, Ho do parnampuna, rade do i ale Tuhan, jala sarihononmu do keluarga besar Hutapea di apala partingkian on laho paujungkon ulaon adat habatahonnami, hombar tu parborhat ni damang na huhaholongi hami on. Asi roham ale Tuhan, mangasahon Kristus Jesus Tuhannami, martangiang hami tu Ho, rap hita mangido di tangiang Ale Amanami. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng ni lelengna. Amin. Marende. Miga do burju i, Tulang. Memet au. Tulangkon do manjaga au. Tulangkon do mangarorat au torus. Asal tu dia tulangkon ingkon do da. Molo so hubereng tulangkon i tartangis-tangis au. Ndang suda tulangkon anggo so dibuat au manang tu dia. Sude holongki do rohangku tu tulang. Alai umbolong do roha ni Tuhan i tu au. Makana dia. inna, ito. Songon dia nama ito, ningku tu ito. Huboto ma ito, tohonon nama ahu, ninna tu ahu. Beta inna waktu. Amang ito, ito, nang tanah ahu ito. Nunga sonang be ho ito. Nga malum be sahitmi. Amang ibotongkon. So ia marburu ho ito. Amang ibotongkon. Ito. So ia marburu ho itongkon. Ito. Ndang hataon amang itongkon. Hubereng ma itongkon. Ito. Tabu-tabu ma on da amang. Amang ito. Ro do itongkon. On nama ro ito parpudi ahu. Nga komplikasi be sahithon, ninna, pala so hubege. Na burju annon itongkon, siboto buruk. 3 taon ma ho ito di jolongku ito. So i nama burju dibotongkon. Ito, alusi jau ito. Ito, barita ma ho tu ama dohot tu bapa. Ito. Na burju dibotongkon. Na burju dibotongkon. Selamat jalan ma da ito. Ai tinggal ho be hami, selamat tinggal ma hami. Ndang pajumpang be hita ito. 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 Togu-togu ma on da ama. Ingkon dipangido di lambung ni ama imana. Selamat jalan ma ito da. Mangkorasi ma ho di hami da. Songon ma on sian on kan. Tangi repot do. Songon ma tulang da. O Jerusalem. Hamu ma sian i, bos nami. Saotik do sidohononku. Taringot ahu na jolo tingki sisikola. Jadi, bulung nami. Jadi, huboto imana marsahit. Hah? Huboto imana marsahit. Jadi, itu, molo ro tu imana. Memang nga tung mansai leleng di taon on, sian i on, parsahitonna i. Alai nuaeng nunga sonang be ibana, nunga borat be ibana laho tu Tuhanna. Ahu ndang pangkulinganku ibana. Alai na pos do rohangku, nasa na mate di bagasan Kristus sonang do ngoluna. Jala didok do di pangungkapon i, na mate di bagasan Kristus na sonang ibana, ala nga malua di ibana di sude angka parungkilonna. Suang songon i do di anggi boru niba, pos ma rohamuna inang, pos ma rohamuna. Gumodang do pasupasu tu angka na mangolu, jala adong do pandohan ni Tuhanta, ahu do ama di angka ina na mabalu, jala ama di angka anak na so marama. Jadi pos ma rohamuna inang. Boi hea do ma hamu habalumuna i, pos ma rohamuna. Boi do sude saluhutna angka pinomparmuna. Jadi hira i di parsirangan, di parmusik nami, baen hamu jo Indah Rencana-Mu Tuhan. Hupaksa malak tu anggo tu anggingkon. Anggia, ndang songgop ahu be roha tu son. Ro do sipsip ma do ahu tu son. Sampe hata-hata. Unang do, unang sai do, kopi sai do. Ayo, ko di ro saboi. Tabo pira takku, tabo ahu. Alai si ora ayo, ayo. Tompu ma ho mangauk tu ahu. Na solo ora. Na solo maraon. Sai tosen tu ahu. Unang do tu ho. Ya, boe, babinda, sampe tu ahu, babinda, rungkul tu ho. Alai. Isuk kaki ko ahu. Jadi soro do terus sebagai dari dawa tu son. Ada bersih-bersih baru tu son. Lama dah toko tu son. Ndang nara orang mana beso do. Udah tu. Kasih apa sih apa? Gitu. Ada ya. Kasih tahu. Tuhan. Atur ma ketua, jadi na uli na denggan. Bapak si Andre. Pa Andre, borhat ma ho mandapothon Tuhanta i. Selamat jalan ma di ho. Na bulan sada manang na bulan dua i, ro do hami tuson. Manang na boha ma ho roa. Ayo singgah ma ke rumah muda, kaka si boru. Pajumpang do hami dohot Bapak si Andre on. Terakhir, tabo dope hami mangkatai di jolo on. Jadi, selamat jalan ma di ho, Pak Andre. Nga malum be sahitmi. Jadi, tu ho ma, Andre. Margogo ma ho, Puang, da. Mangajar-ajari anakta on. Na songon i tu ho, Andre. Semoga aha na di cita-citahonmu tercapai, ya, Nak, ya. Iya. Holan i sidohononku. Na borhat on, Bapa. Sai dipargogoi ma ahu tu ho ma, tu sude angka keluarga, Bapa. Angka na tindakonmu. Holan i do na tarbaen nami, Bapa, tu ho. Na saleleng on, sai hurohai do, Bapa. Alai Bapa do sai na maningkon. Ingkon i do, molo ndang masuk i ndang boi ahu, ninna tu ahu. Jadi boasa pasombu, Bapa, ai rohangku, wah, lam tamba sahitmu na rohangku. Jadi toe ma, nunga i do roha ni Tuhan i. Ba, i ma, Bapa. Sai boi ma ahu dohot ho na, sude angka keluarga, dalani ngolu-ngolu. So adong be ho, Bapa, di lambung nami. Pas songon maningkon i, Bapa, hutogu do, Bapa, sian dapur. Ro ma. Amang, di dia ho, ninna tu ahu. Di luar ahu ma. Tor tu pampers ni bapakmu, ninna. Pola isi be, Bapa. Ro idungku, anggo bapakku ndang naung be. Tibu do Bapa mulak tu jabu. Didok ho ma ho i kamar mandi. Hutogu ho, Bapa. Alai aha ma didokkon ho i tonga-tonga, Bapa, tu ahu. Dapothononku nama ompung boru, ninna. Tibu tu ahu, Bapa. Apa songon i ho, Bapa, mangkatai. Ingkon berengonmu do nian marhasohotan, Bapa. Alai aha ma dohonon, nga i pandok ni Tuhan i, Bapa. Aha pangidoanmu na saleleng on, Bapa, hulean do tu ho. Tuor nian ninmu, tuor do. Ndang saudakku tuor, Bapa. Nian na rohangku nian. Dibereng bapakku nian marpapui. Bapa, sian ahu. Alai ndang tardok be, Bapa. Selamat jalan ma di ho, Bapa. Tading ma hami angka na tinggalhonmon. Makasih ma salam tu hami da, Bapa. Ndang adong be donganku, Bapa. Hita berdua do, Bapa. Tu kuburan. Bayar sekuburan ni ompung i, Bapa. Bapa do patuluhon kuburan i tu ahu. Ndang naung be gokhongku, Amang. Ho ma na mangereng kuburan ni ompung i, ninmu tu ahu na parpudi on. Hape i do be maksudmu, angka na ro tu kuburan ni ompung i. Ingkon borhat do hape ho taon on. Ingkon songon on do hami taonon nami berdua do anakta on. Mangkancitna i, Bapa si Andre. Ingkon songon on do hami taonon nami berdua do anakta on. Amang, Bapa si Andre, tu Na tulus na i ama sian on. Na tulus roha ni on. Hansit na i ama sian on. Na tulus na i rohana i. Sai tulus roha. Selamat jalan ma di halak amang si Andre. Mulai sahat ahu tu Toba on amang, sahali pe hita pajumpang. Tung tabo do nian hita mangkatai amang. Hape lah i do haroa pertama sekali ahu pajumpang dohot amang, dan itu juga yang terakhir kali amang. Selamat jalan ma di amang. Na parjolo. Takut bala amang. Bapak ni si Andre. Amang, parjolo ma hudokkon selamat jalan ma di amang, selamat tinggal ma di hami. Bereng amang, anak ni si Andre i, tutu didokkonna i, amang. Ingkon boi ma na jolo berengonmuna marhasohotan, ate sisada-sada i ma si Andre i. I ma pangidoan ni si Andre gomos tu hamu, amang. Nang songon i tu ho, Kak. Margogo ma ho marngurunguru anakta sisada-sada i. Sai ganjang ma umurmu dilehon Tuhan i asa boi ho pangidoan ni si Andre i terpenuhi. Nang terpenuhi ibana, bang nang ho agama ma pe terpenuhi. Asa boi sampe tu marhasohotan tutu do mangabingabi pahompu ho, Kak e, tu joloan ni ari on. Nang songon i tu ho Andre, margogo ma ho ito, anakku. Tutu ngeri do na ditinggalhon ni halak bapa. Molo songon hami do na jolo Andre, gelleng-gelleng do hami tinggalhon bapanami. Atik ho puang, nga boi ho mangalului. Jampalan na lomak laho tu dirim. Dohot na maraoma. I ma dohononku, songon na bisus ni, ingkon berengon ni bapa ho mangoli. Nang songon i ma nian, ingkon sampe dohot boi berengon ni oma ho muse da. Be ito da, burju-burju ho ito ma da. Parrahon ho ma i da. Hona ma puang, dongan ni oma. Mangaluga ahu siganup ari. Be ito da. Songon i ma hata jempek sian hami keluarga ni Ama ni Anti. Sigok boho da anakku mandok tu ahu, Mak Tua. Ndada i tu dabu, mangan ko, sai terus dokkon bapak si Andre on tu ahu, olo ro ahu tu jabu on, tarsongon. Hujuri do na anakkon, panise do na anakkon, ndang adong siolomon hata sian on nang sangkabada. Songon burjuna i do, burju ni on parborhatna laho mandapothon Tuhan. Jadi sidohononku tu ho Andre, burju ma ho ito, rap tu dolok, rap tu toruan ma hamu dohot oma, masibadibudimuna ma hamu na dua dohot oma da ito da. Ingkon begeonku do semangat sian ho tu oma bahenonmu. Asa unang baen masa oma, ingkon bahenonmu do semangat hidup di oma, asa ganjang umur di oma. Boi ma nasogot laho parmudu-muduhon ho sahat tu cita-citam na naeng marrumah tangga ho di ari na sogot. Sai dipatulus Tuhan ma hasangkapta, jala dioloi ma na tapangido di joloan ni ari on. Songon i ma nang hudokkon tu ho ma Andre. Na saleleng on butuh Tuhan. Ingkon songon i hora nasib ni anakkon. Anggo sahami nian, tongtong do ibaen ho anggia tu anakkon. Huhamalatehon do i burjumi na saleleng on, laho parmudu-muduhon, laho manuhuk anakkon saleleng di ngoluna. Jadi na hudok tu Bapak Andre, selamat jalan ma di ho, selamat tinggal ma di hami na nipudianmon. Partubu. Marhahamaranggi do hita. Partubu. Au tangkas huingot na jolo i, ala sian on do sikola. Sian on do SMA kelas 1 sahat tu kelas 3. Tangkas do hutanda natoras ompungmu, natoras na uli on. Gelar si Kasem i, sude do manda i. Terkenal do na jolo si Kasem i Laguboti on, on do na mora jo parjolo. I Laguboti on. Parlintun ndang dope tarida na jolo i. Tongko Ida ma goarna na jolo i. Huingot do haburjuon ni natorasmu, natorasmu. Tarlumobi ompungmu doli dohot ompungmu boru. Sikola i son, hubereng do si Hokma on na burju do. Ndang olo marbadabada. Ndang iboto hata na rugi. Tung burju do. Jadi di ho Bang Andri, nga ditinggalhon ho Bang sahalak. Tiru ma pangalaho ni ompungmu, tiru ma pangalaho ni bapakmu. Ulahon ma i asa dapot angka tumbal ho. Sai tumuju ma dapot sirongkap ni tondim. Donganmu ma i antong sahat tu na saur matua. Asa adong donganmu, asa adong dongan ni omakmu laho mangalului ngolu siap ari. Alana ganjang nai hidup on, ganjang nai sidalananta. Unang annon tatinggalhon, tatinggalhon, tapataruhon bapakmon. Baru laho nga na burju ianggo, alai tamba burju ma ho Bang. Pos do rohanami. Ndang sai hubereng hami ho sahuta. Alai na pos do rohanami Bang. Ingkon ho nama manganturehon sude. Molo nga mangoli ho nga adong dongannami tu paradaton. I ma pangidoannami. Alana torop so piga hita. Pos do rohanami puang isi. Jadi, nantuamu boru Tambunan. Nga borhat be bapak ni si Andre on. Sai anggiat ma tumibu tarabur rohamu. Dilehon Tuhanta ma pasupasuna. Alana sian Tuhanta do haroroan sude, parbinoto do Tuhanta dison. Nunga tangkas diboan hamu tu parubatan, tu sude parubatan diboan hamu do. Asa anggiat na marusaetna. Alai jolma sumangkap i dalanna, Jahowa do patuntun langkana. Ndang sangkapta, ndang ala rohanta, boi nian ala rohanta, jolo boi ma dipasohot nian anak na sisada on sian na rohamu, alai ndang boi ala rohanta. Alai pos do rohanta tu Amanta na martua Debata. Martamiang ma hamu, pangido hamu ma gogo, pangido hamu ma hahipason, asa boi pasohotonmuna si Andre on sahat tu na saur matua. Jadi ingot hamu ma na hudok hami, alana ndang sai piga hali hita na boi pajumpang, molo tung pajumpang pe hita ingkon na i paradaton nama, ndang mungkin be sai ro hami tuson. Tarsongon i nama hatanami. Anggia bapak si Andre mandok hata saotik. Bapak Andre na burju, toho didokkon angka na burju do. Aha didokkon hata tarsongon dia, Bang? Ingkon i do. Di haburjuonmi toho di mamortik ho. Ndang i do anakta i dohot anggi ba utang bulan itu. Nian songgot do roha. Ibarita ni si Andre na ro tu huta. Bah, itu songon i do hape bapak ni si Andre nami on. Sahirana ni lotak ni aha do, ngongong au ndang boi bangkit. Ngongong au, bah, hatop ma i. Alai songon na didok rasul, ndang sangkap, ndang sangkap Tuhan. I pe tu ho anak Andre. Rap peop ma. Nga burju ho. Alai tambai haburjuonmi. Asa tarida hata ni na tua-tua, anak sasada sai mansai. Tamba ma sude. Au ndang pola tu anak sasada, au anak sasada. Jadi ingot ma. Angka poda ni na nian ni hulahulanta na marholong ni roha di hita saluhut. Peop ma di hita saluhut. Songon i on hamu, hulahula. Hata ni na tua-tua. Na malo manortor inna, buruk sabi-sabina. Na malo mangantung inna, hansit holi-holi. Jadi di bagasan i asa tioponna atau saotik, unang pola matutu roha. Boan ma tamiang anggi ni bapak ni si Andre on. Asa anggiat di ari di malam di siamun Tuhan. I do na gomos sidohononku Tuhan. Di hita sude Tuhanta i, mauliate ma di Tuhan. Boi tapatupa ulaon parsarimatuaon ni bapak ni si Andre on. Ompu Simaruli na burju. Molo hera adong pingkiranmu na hurang denggan, pasahat tu Tuhan. Laho Tuhan, lompit tangan martamiang. Asa anggiat sahat sude na hita-hita ni Tuhanta di pudian ni ari ni anggi ni baoa. Jadi otik so sadia na hudokkon, peop hamu ma bagasan roha. Nang pe mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di Tuhanta. Botima. Molo tu au sandiri, kurang tangkas do. Jala tu koperasi Andre. Au heran tangkas do, jala au heran tangkas do, alana au di buku do, au jangketa di. Molo tangkas do, di buku do, au ada dua kuat ada. Molo hatangku i tu ho, hona ma tubu na mangolu, na laho anting ni hatuaon. Molo suman ho, di parngoluonmu anggi, Sangap do nang pe ujung olo do. Periuk mata, aha dari angka na tua-tua na mandok anggi. Godang do tulus-tulus do hasian. Ala holan ho do na mandimu-dimu ni inongta. Baen ma i harengganon i di ngolu, asa tanda na tua-tua on jolma na ulu. Asa tanda ho anggia anak ni raja. Molo suman ho, sangap ma na tua-tua, nang pe na tua-tua nang jumolo di rapot. Unang ma di ruang i. Nang pe na baru ma hita marhitandaan, na hurang tangkas hita marhitandaan, boi hita martukar pikiran, Pak. Ro dapothon au. Ndang pola salah, molo dapothon ho. Martukar pikiran hita, unang didok roham ala salahmu. Godang do pe anak ni bapatua, godang na boi mandongani. Nda so berkecil hati, Pak, aja. Nda songon na didok na tua-tua do, anakku. Ramba ni Simbolon marbulung rata-rata. Las ni roha anak sitaonon on, sude do sada mata martua Debata. Jadi sitaonon on anggi, ndang dipalobi Debata tu ho sitaonon on, ndang diukur na sanggup ho laho mandalani ngolu-ngolu. Asa hau di bulung tua ma, mardangka margabul-gabul. Sai tibu ma di datuanta di hamu tua, jala tibu hamu tarlabo-labo. Tarsongon lagu parsirangan tu bapaulakon, amang pande nami, baen hamu ma partusi. Jadi, Tuhan Jahowa, Debata Ama, nang somba hami di bagasan Jesus Kristus. Puji-pujian dohot mauliate ma Tuhan, disombahon roha nami tu Tuhan na badia i. Dijalo tongtong do ale Tuhan, di ama nami, dope denggan ni basam, na tongtong dilehon Ho tu hami, na tapi tangkas diboto Ho ale Tuhan, na di bagasan bot ni roha hami, i ma di siala naung jumolo ale Tuhan, ro mandapothon Ho ama sian tonga-tonga ni keluarga on. Tu angka keluarga na ditadingkonna, i ma paleandakkonna ale Tuhan. Ho do ale Tuhan, tu Ho do pasahaton nami ale Tuhan. Na pos tu roha nami, na ringingonmu, ajar-ajaranmu, ianakhon nami ale Tuhan. Asa tongtong na mabiar maradophon Ho. Jala tangkas diboto Ho ale Tuhan, dulu-dulu pe ma. Alai na pos tu roha nami Tuhan, na tubu patongononmu sidongan mardongan tua. Asa tongtong hami ale Tuhan, marlas ni roha, baru kehidupan nami. Songon i ale Tuhan, ina sian tonga-tonga on, naung jumolo ditadingkon ama i. Pos tu roha nami Tuhan, boru marjulu, boru marjulu, jala boru mandapothon Ho ale Tuhan. Ho do ama di angka ina mabalu, jala ama di angka ianakhon na so maranak. Pos tu roha nami Tuhan. Di ginjang ni ari saluhutna Tuhan, mangido hami Tuhan. Di sihabatahon nami, manang padalanon nami Tuhan, adat na hombar. Dibahen i ale Tuhan, mangido hami tu Ho. Asa Ho ma ale Tuhan na manjongjongi tu hami, jala Ho ma tongtong na malehon habisuhon di angka parungkilon ni Tuhan. Tuhan, pos tu roha nami, Tuhan, ale parasi roha. Tuhan, di ginjang na saluhut ale Tuhan, pardosa na godang hami maradophon Ho. Dibahen i ale Tuhan, mangido hami tu adopanMi. Asa sesa ale Tuhan angka dosa pangalaosion nami. Unang i ale Tuhan, berpengaruh angka pasupasu na laho silehon Ho ale Tuhan di ganup marsada-sada. Hupuji hupasangap hami ma Ho marhite Anak haholonganMu ni roham, i ma Tuhan Jesus Kristus, na pola mate manungkun hami. Amen.